update amene ndithu ali kunjaku. Poyamba tinapereka ma update yokhudzana ndi potengera ndi ma report a Trump ndi ma Americans kuti apulumutsa bwanji pilot uja amene anagwa mu F-15 ku dziko la Iran pambuyo pakuti anthu amumusakasaka. Ndeti nakamba update yokhudzana ndi America kuti munthu ameneyo alipotani amugwira ampeza bwanji akuti tinapereka nthu malipota awiri amene sitikudzoza zochitika zake kuti amene zayenda bwanji mbali yawo ndi mbali yawo. Report loyamba tinapereka nuna kuti akuti analengeza kaye kuti akuluakulu tampeza zizilapangitsa kuti anthu aku Iran asiye kufufuza munthu ujayo. Okay, report number 2 akuti iwowa anapita umene kujako nkufika na ponena kuti nkuyamba ndiye unitu ndi anthu aja akuti foti munthu yo anampeza ndi anthu aku Iran ndiye anamangopanga kichi kumenya yawo ija ngati ya film kenako nkumurenga tabwino. Komabe zinthu zingapo clarification zinthu zingapo zikusowekera ndithu pali zinthu zingapo zimene tiziyang'anitsitse tinoti koda kwako zinthu zodu zikhala bwanji kodi nkhani ndi yotani. So ndi pamene timapeza ndithu timadikira kumbali yokhuza ndi Iran ndi Iran ija yafika tsopano. So Iran tufati pereke report according to Iranian media. Okay, so ku Iran akuti choyambirira ayitchula kuti imene ndi foiled. Okay. عملیات به اصطلاح نجات ارتش آمریکا که در قالب عملیات فریب و فرار فوری به بهانه نجات خلبان هواپیمای ساقط شده خود در یک فرودگاه متروکه در جنوب اصفهان تحریزی شده بود با حضور به موقع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران به شکست کامل انجامید. پیرو اطلاعات قبلی در بررسی‌های تکمیلی توسط کارشناسان rescue mission kuti mission iyi ndi yokanika. Okay, mission yopulumutsa koma Iran yokanika ndi Iran makamaka especially munthu uja amayankhula wa RGC uja amene amalengeza uja poyambirira akuti America inagwisa ntchito airport imene inapangidwa abandoned inasidwa kale ku Isfahan mzinda umene kudera kumene kwa Isfahan anagwesa ntchito kumene kujako choyambira chimenecho. So atafika kumene kuja anakumana anyamata tsopano asilikali achani aku Iran kumene kuja apezapeza kuti aphulisa ndege zokwana zingati zokwana zitatu ndi akuzitchula akuti C-130 right helicopter ndege zitatu akuti zimene azigwesa kuti kumene kuja. So malipoti anaso akumachula kuti kula anthu 5 nitho ena akamwalira mene kutako koma anthu ndichoka ku America zimenezo. So ma details ake akuoneka zoti a little bit forged. Koma chimene kuzefisha chino kuti umboni umene waperekedwa ndi wa ndege tsopano ndege imene aphulisidwa kokombolako aphulisa ndege manipeza. And makomenti abwera kuchoka ku mbali zonse amene special speaker wa nyumba ya malamulo Muhammad Galiba uja amene amanena at least bola uja amene anapanga posti nkulemba kuti ni mwati victory. Okay, chabu ma victory ngati amene wa America ndi kuti atamachitika atatu zikhoza kukhabwa na sisi like zango pasul ndege za pasulidwa. So another thing is zapeza kuona kuti izi zili chonchi kudabwitsika ndi chifukwa Iran sinapanga claim inaliyonse pankhani kukhuza ndi munthu chifukwa the mission here inali ya munthu kukapulumutsa munthu. Iran sinakane sinavomere zokhuza ndi kuti munthu watengedwa wapezeka koma ngwani zoti ndi kulephera alephera komanso ana amaso apanga deceive anthu apanga awanamiza anthu achina Trump anamiza anthu iwo kuyankhula kwa ndi kumene koko tabwino. So pamene zandegezi kumbali khuza ndi Iran America sinaperekeso comment iliyonse
pakhani kuza ndege kuti ukapulumutsa aphwanyiridwenso ndegenso konkuja, right? Komano actually ndi umboni wanu kuti ndege yataniso yaphulisidwa. Anyway, takhala tangomvaso pano post ya Donald Trump. Donald Trump walusa wakwiya kwambiri. Anyway, wanakwena zoti dzuwa anapereka message yona kuti yatsala 48 hours 2 days zimene kuti Iran ipange zimene iyoyo anawauza. Iran poyankha inayankha kuona kuti akulu taphulisani koma getsiko Wescom taphulisani tione. Ife mwangophulisa kumeneko ndekuti muzozoti anthu m'Gulf region maiko ajawa amene tikuwanena aja anthu ma investors asamuka mmene muja, anthu asamuka maiko amene ajawo simuzapezekanso anthu opanga invest, right? Choyambirira akhinga kaye mafuta koma kumene kujako zimene tingazipanga kumene kujako kuzisowa madzi mmene kuja, magesiso asowaso mmene mutipangire ifezo tipangaso kuti komweko. So a Trump anakapanga post pa social media sobano kwena kuti Tuesday lachiwiri limene lili mkuja uno akuti will be power plant day. Ndekuti one power plant day senzo kuti ikhala 2 days yatha sobano ndesobana aphulisa kuti iti tilinga ngati Eskom. And number 2, I want to cast on the bridge day and to go up to the bridge. You understand? And can I go all wrapped up in one? So says zigulungidwa mujani chintu chimodzi, akulunga chintu chimodzi. In Iran sobano there will be nothing like it. Apanga zimene zizi ndithupa. Sipaza kaso chintu china so chakati meje zimene angapange okumene kozo apanga zinthu zopsa kwambiri. Kenako alemba kuti open the F straight, you crazy bastards. Yo Trump otukwana sorry, Trump otukwana kumene kuti kupya mtima atu Trump yapya mtima otukwana. Okay, akuti you will be living in hell. Ati mukhala mu hell inu anthu mukhala muyani mu hell like mu Gehenna. Come on, just watch. Praise to Allah. Trump no praise to Allah. President Donald J. Trump. Basi akulu nkhani ndimene yoyo ndithu Donald J. Trump pali pano iyoyo ndimene akuyendera. Issue inali yopita kukasintha boma silinatheke, inali yopita kuchotsa ma nuclear threats silinatheke. Chimunapindula mene kujako angoblokedwa ku Strait of Hormuz. After kublokedwa akanika kutsegula pamene akanika kutsegula apya mtima ayamba kutukwana, ayamba kuwauza anthu kuti tikuphulisani magetsi muzikhala mu Gehenna, komanso tikuphulisa ngani bridge. Anthu amene amaitana na Trump kuti bwera Israel bwerani apa pakufira bwanji akuti mukhala mu hell, ati mukhala mu Gehenna. Ati mukhala mu Gehenna. I mean guys, come on. In the official page ya president wa America kumalemba zoti wana ngati zimene zizi ndikumayankhula zinthu ukukundi wayankhula kwa anthu amu street like anthu amu msewu osati anthu a professional. Anthu a professional samayankhula chonchi, right? So anyway, basi nkhani ndimeneyo pamene tipitilize kukupasani ma update ena komanso uku ndithu warship steamer ndithu ya nkhondo ya ma Americans ma Hezbollah ayiphulitsa. Ayiphulitsa ya Israel makamanga ayiphulitsa. So guys, thank you so much. Malawian cameras.